Аԥсны аҩныҵҟа еиуеиԥшым акатегориақәа рыла аԥсуа тәанчахәы зауа ауааԥсыра рхыԥхьаӡара 40 нызқьҩык иреиҳауп. Дара зегьы есымза ирзаԥҵоу аԥара роуеит, аха иҟалалоит аиҵахарақәа ныҟәогьы. Уи еиҳарак атәанчаратә фонд ахь аԥара ианаамҭоу ахыԥхьаӡалара аҭагылазаашьа аныҟам ауп. Ҵыԥхтәи иаҳшәараны иҟаз декабр мза азыҳәаны ианвар ашҟа ииасит 47 миллион. Убри иаҵанакуа аибашьра акатегориақәа ҳзышьҭоу ракәымкәан, егьырҭ иаанханы иҟоу рызегьы акатегориақәа роуп. Уи адагьы сҳәар сҭахуп, Тҟәарчал араион иаҳшәеит декабр азыҳәан, иҳалшеит убри декабр азы иаҳшәара азыҳәан. Егьырҭ ҳраионқәа иаанхаз абри амчыбжь нҵәаанӡа рызегь декабр атәқәа ҳшәоит, рызегь инаҳашьҭуеит. Нас уи ашьҭахь, ҳшааиц еиԥш, аибашьра акатегориақәа. Атәанчаратә фонд аиҳабы Денис Гәлариа иҳәоит, егьырҭ ашықәсқәа раасҭа иаҳхысыз ашықәс азы афонд иаланагалаз аԥара акырӡа ишеиҳаз. Еиҿурԥшуаз ҵыԥхтәи ҵыԥхцәатәи ашықәсқәа, ҵыԥх еиҳа ибзиан зегь рыла, 200 миллион аҟынӡа убас еиҳаны ҵыԥх иаҳшәеит, ҵыԥхцәа аасҭа. Убри 48 нызқьҩык ҳтәанчацәа ахьыҟоу, нас убри акатегориақәа ашәахтәқәа иацлоит. Иара убасгьы Гәлариа иазгәеиҭеит, хазы игоу акатегориа иаҵанакуа атәанчаҩцәа ироуа аԥара ишырзацҵаз. Иара атәанчахә фонд ҵыԥх аԥара иҭалаз уашьҭазар, миллиардк 40 миллион аҟынӡа ҟалеит. Усҟан ҳарҭ аԥара аанымгаӡацт атәанчахә фонд, убри азыҳәан иҳалшоит абас џьаргьы категориақәак ртәы ацҵара, доплата атәы ацҵара, аха раԥхьаӡа иргыланы ҳарҭ абыржәы иаҳҭахуп, ианаамҭоу ишаамҭоу ироуа иҟалар аҟаҵара ҳҭахуп. Ҳаамҭазы аԥсуа тәанчахәы мацара зауа ауааԥсыра 3000 мааҭ аԥара рзыршәоит, иҳәеит атәанчаратә фонд аиҳабы. Урыстәылатәи атәанчахәы зауа 500 мааҭ аԥсуа тәанчахәы рзыршәоит. Аԥхьаҟа ргәы иҭоуп ари азҵаара ашьҭыхра. Иҟалар алшоит убас еиԥш аурыс тәанчахәы зауа 500 мааҭ изымшәакәа аԥсуа тәанчахәы мацара зауа изацҵахар, иҳәеит Гәлариа. Иара 3000 мааҭ зауа ртәы иацҵара ҳазхәыцыргьы ҟалоит, убри нас ҳнықәлар, ҳдепутатцәа роума абри есышықәса изахәаԥшуа, изахәаԥшуа џьара, нас ацҵарак ҳалшо, иааиқәыршәаны, иааԥхьаӡаны иҟаҵазар иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Атәанчаратә фонд аҿы излеилкаахаз ала, ари амчыбжь иалагӡан Аԥсны араионқәа зегьы рҿы ԥхынҷкәынмзазы ирмоуаз атәанчахәы рзыршәараны иҟоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра.